Thank you, Convener, Sanitation Committee, Dhuli. Khushi paise, apni koi nishina aji program etu conduct kurite khali showcase kurile, display kurile karne nohoi, practicality, feasibility etu khan bi sabole ase. For a practical reason bi moikhan conduct kuri ase. To apni etu aji remind kurile etu khushi paise. Before I give the time to our ADC, ADC ke time lage nadi age te moi participants khan ke olop introduce kuribo mon ase. Age te former speakers khan, ami la chairman, all ward la chairman para koi nishina, we were also a little skeptical. Olop to mon jina bi thakise. Participants kina hobo na, ina na. Ami number one thakise. Ami nai hone ke ina. Hoile bi today it has been a very, very pleasant surprise. And I'm really encouraged to see this because this shows how serious, how much of an importance all of us here in Dhuli, students hoile bi, baba ma khan hoile bi, bacha khan hoile bi, all of us milai ne environment protect kuri lage, plastic la menace tu ki ase, itu tu para tak avoid kuri lage, ina itu apni la intention bi itu dikha ase, all of you. So itu karne once again apni ke sob ke khushi janai di ase. In fact, ami khan even from many schools, there was willingness to participate, but unfortunately, exam clash kuri loise. Etu karne, even though they were showing interest, tan ahibole para nai. But I'm very sure next time chance pabo, and I'm very sure when the chance is given, they will definitely come and participate. So, ami, I have the list of participants with me. To moi koi nishina, before I hand over the time to our ADC, moi ekbar one by one tan sob ke kun kun participate kuri ase, moi ekbar naam puri dibo. First, ite list te likhe do, RN la Kichu, Nokomendang Ward. Two, ami olop pronunciation galti hoisile, ami ke maaf koribi. Mulongnen SSG, Mulongnen Self Help Group from Nongpong Ward. And three, Don Bosco School. Don Bosco School has four teams. Tan charta team pathai na ase. So kudos to them. The four teams are, one, Big Green, two, Eco Friends, three, Green Defenders, and four, Eco Warriors. And then the fourth participant will be Tem Senaro from, again from Nongpong Ward. Number five, Dhuli College. Six, Chuba Sangla from Mententi Ward. Seventh, Mei Sangla, again from Mententi Ward. Eight, Progressive Women Welfare Self Help Group from Nongpong Ward. Nine, Rosemary, Borbor Ward. 10, Bendang Toshi, Nongpong Ward. 11, Ao Students Union Dhuli. And last but not the least, RN Benla from Aitlenten Ward. So altogether, 15 participants ase de ami khan, 15 participants. So it's a very good turnout. So congratulations to all of you again. Now, ami la ADC ke time di ase to give a speech and also declare the competition open. Respected chairperson of today's program, that is our SDO Civil, Dhuli, Wekpu Jemi. Respected EM, respected chairman, All Ward Union, Dhuli, aro yate ami khan la convener, sanitation committee, aro yate ami khan la Dhuli Town Baptist Church, Baptist Arogo, Dhuli, Shri Rongson, aro yate etu ward representative kiman ahishe, gaonbura kiman ahishe, aro yate alag khan ami khan la well wishers khan kiman ase, aro bi yate WhatsApp khan bi ahi kena ase, ami khan student union khan bi ahi kena ase, aro most importantly ami khan yate kiman jon participation ahishe, etu ami khan la ki kobo, local khan hoile bi, nohoile bi ami khan la school khan, nohoile bi ami khan yate public khan kiman jon ahishe, apni khan ke bishi khushi kotha ekta janai di ase. Aji ki misa kobo, ami he bishi khushi hola ase na, ami kobole napare. Hoile bi kile khushi ase koile toh ami khan la ward khan aji tok ami khan etu program organize kura time te ki misa kobo, nijor bi mon toh olop choto thakise, koa nishina, SDO koa nishina. Hoile bi ami khan la ward etu chairman khan aru representative khan pra bishi mon dangor kuri kena, "Hoi jabo sir, aha toh ahibo la. Ami khan Dhuli te bi ene talent nathaka manu bi nai. Thaka manu bishi ase, khali exposure napai ase," koi kena ami khan, tai khan bi constantly encourage kuri thakise. To koa nishina ami khan la etia ward chairman koa nishina, ki misa kobo, bishi na chinta ekta bi hoi thake. Participation kiman ase na? Participation kiman ase na? Etu toh hudi thake je ami bi ki misa kobo. Ward etu chairman khan ke hoile bi. Kile hoile ami khan table bi set kuribo lage. Ami khan program kuri kena participation nathake je koile. Ami khan toh category satta te prize dibole ase toh. Hoile bi satta bi aha nai koile toh etu bi sabole bhal nohobo koi kena bishi mon aram thaka nai. Hoile bi ki misa kobo, aji ahi kena apni khan la khali participation nohoi kena apni khan la product dikhia toh bishi mon dangor kuri dise. Kali porson bi khali aji toh stop nohoi. Age te speaker khan koa nishina aji kuri je yate khotom kuribo etu nohoi. Hoile bi apni khan e participation kuri thakise koile toh ami khan ke aro encourage kuri thakibo na, ami khan bi aro bi organize kuri kena jai thakibo. Etu apni khan la opor te ase de. Koa nishina ami khan etia best performing, ki kobo, best performing town na, etu ULB ami khan yate prize etu ki kobo, competition ekta thaka time te whole Nagaland kuria time te compete kuria time te ami khan Tuli tu ami khan best performing cleanest town koa tu ami khan third pai kena ahise toh. Aro koa nishina community participation te ami khan first pai kena ahise. Amount tu ami khan ke bishi bi pa nai, ki misa kobo. Hoile bi ami khan ke certification aro recognition dia tu ami khan la mon bishi dangor kuri dise. To koa nishina ami khan prize pa hoile bi etu community participation thake aro ami khan prize paise de. Apni khan yate kiman jon ahi kena ase, yate ahi kena thaka, nahi kena thaka bi sob participate kura karne ami khan etu prize tu recognition ekta Tuli town tu pai jaise. Tai khan bi koise, department bi moi khan ke meeting, etu award function time te bi koise, director khan bi koise, Tuli tu expect kuri thaka nai de ami khan, ena koise. Hoile ami khan duita te jiti kena jaise toh. Etu toh aro bishi encouragement ami khan karne bi na. Aro koa nishina kile parise koile toh etu apni khan la community participation karne ase. Etu karne we want to give back to the community. Aro ami khan poisa toh paise hoile bi ami khan cholai dia nai. Khali etu la te he cholabo koi kena ami khan etu karne aji bi category satta tu na, aji poisa bi kiman dia ase ami khan prize pa la tate pra he dibole ase. We are giving it back to you. Apni khan pra participate kuria pra, apni khan pra ami khan ke encourage kuria pra ami khan tu prize paise. Hoile bi ami khan etu apni khan ke back dibo lage koi kena ami khan etu ekta bhabana ahi kena tate ki misa kobo, ward chairman yate kiman jon ase, ki ward committee te kiman jon ase, tai khan ke bishi khushi ase. Etu thought ahibole bi bishi easy nohoi toh. Aro koa nishina sob la bhabana toh alag nohoi. Etu poisa poa toh sanitation te cholabo lage toh. Nohole bi kunba toh ward ward te bhag bi kuribi na, koi kena bi kotha bi ulaise. Toh ami khan kotha kurise, 5-5 hajar bhag kuri kena bi apni khan ki alag kuribole paribo? Ahibi na, ami khan jai kene nijer community ke participate kuribo dibo aro encourage kuribo ahibi koi kena ami khan etu kotha kurise. Etu homoi te ami khan majority tu etu idea bhal ase koi kene ami khan etu initiate kuri ase de. To koa nishina aji tu duijon tinjon hoile bi participation hobi nohobi, ami khan tu time bi di dise. At least 1 month nishina tu apni khan ke bi time dise. Ami khan circular di kene tu. To etu time te kiman jon ahile bi ami khan judge kuri kene back to community na, ami khan bi apni khan ke support kuribole mon ase. Koa nishina speaker khan alag khan bi koise, ami khan creativity bi bishi ase, talented bi ase, ami khan dikhabole mon ase, hoile bi opportunity ekta napai toh ami khan na, until and unless we organize such kind of events. Koa nishina toh etu karne aji toh koa ase, ami khan la age te chairman bi koa nishina, aji toh sob category, bura hobi, buri hobi na, bacha hobi, kon participate kuribole mon ase, nijer interest thakile toh apni khan sob ke open kuri dise. To koa nishina etu category eku nai. Hoile bi apni khan la interest tu sai kene. Aro ekta ami khan kile category bana nai koise koile bi, ami khan Tuli te ketia sai, ami khan bi cleanliness aro waste management koile tu iman differentiate tu nakore. Ami khan sabi, kam kuri kene social work ki ki organize korise koile bi, ami khan dikhe, bacha para loi kene, bura buri bi, etu rasta sapha kuri thaka, nala sapha kuri thaka, ami khan inspection ja time te dikhe de. Etu dikhi na ami khan ke bishi encourage hoi. Aro kali porson bi ami khan morom kuri kene, ami khan ki ki organize kurile bi, social work he hobo pare, prize thaka la he nohoi, na thaka la hoise koile bi, community karne ase koile toh apni khan aji ami khan ke support kuri thaka nishina, aro bi kali porson bi apni khan ami khan ke encourage kuribi, etu apni khan ke ekta sob ke request kuri ase yate ahi. Aro ami khan la sanitation chairman para bi koise, checking tu bar bar ja ase. Ami khan kiman bar checking jabo na? Awareness create kore he ase no ami khan etu. Etu narakhibo lage, ki rakhibo lage, ki tu environment ke impact kore ase. Etu awareness he ami khan bera ase na. Kile fine lobo lagi jai koise koile to ami khan itu kore nai koise koile ami khan Naga manu ase to. Kan ekbar natani se koile to joldi nabuji ami khan na. To tani dibo lagi jai. Etu mane ami khan bi etu loi kena alag kam kura bi nohoi. Ami khan bi sanitation la de ki ase, ami khan tate management de he rakhi ami khan ki ki paise koile bi na. Etu apni khan bi tate alag bhabna narakhibo lage. Hoile bi tai koa nishina ami khan awareness ja ase, hoile bi ami khan ekta serious hobole thaka to. Ami khan etia thanda ja ase, hoile bi kali porsu to ami khan bi strict kuribole time bi ahibo, tai koa nishina na. Repeated kuri kuri thaki ase hoile apni khan la license to cancel kuribo lagibo. Yate dukandar khan ase na nai ami najane, hoile bi public khan ase, apni khan ke koa ase. To khan agor manu he thakibo, apni khan pra jania khan he thakibo. Etu khan ke bi kobo lage. Ami khan mane nai. Bar bar kuri ase koile to ami khan bi hodai checking jabole to nohoi. Ekbar to ami khan etu stop hobo lagibo na. Ketia ami khan checking najai hoi jabo, etu time te ami khan bi bhabna kuribo, ami khan la purpose to, etu to ami khan fulfill hoise, etu bhabibo de. Checking najai le bi nacholai hoise koa time te to nijor response ketia ami khan jani jabo, etu time te ami khan la purpose to fulfill hoise. Etu to, etu time te he ami khan realize kuribole ase. Aro koa nishina, hoi, etu sabi, similarly ekta example kobo. Ami khan corona bimar aha time te na, ami khan town te bi dikhe, kun bi mask nacholai. Ketia checking jabo, phat mask lagai lobo na. As if ami khan corona ani kena apni khan ke spread kora nishina na. Khali authority ke lage neki etu corona stop kuribole? Etu apni la upor te ase to, apni hodai apni protection thakibole, apni SOP to maintain kuribo lage to. Etu koa nishina, same similarly, ami khan waste management bi etu ami khan la sob la responsibility ase. Etu na apni khan bi sob responsible hobo lage. Etu ekta ase. Aro hoi, kotha bishi lamba bi hoi ja ase na, hoile bi, at the end of the day, apni khan participation kiman ahise, apni khan sob ke bishi khushi pa ase, especially apni moikhan la school student khan bi iman interest loi kene, yate institution la kiman head ahi kene ase, apni khan sob ke bishi thanks ekta khushi kotha ekta janai di ase. Aro department alag khan bi ahise, ami khan well wishes khan bi bishi ase. Koa nishina aro product khan ami khan saise koile toh, ki misa kobo? Bhabna bi kuri thakise, ami khan ekdam expect nakura bi ahibo koine bhabi kuri thaka toh. More than expectation. Ami aji sai kena aha toh na, aste aste adjust kuri kena jabo, ami khan hoile bi apni khan enika creativity ani kena dekhai dia toh bishi khushi paise. Aro yate, specially ami khan dukan khan ke aji matia toh hoile toh, ami khan sani yate product khan ase, etu khan toh sob biodegradable khan he ase. Kile hoile plastic toh nacholabole ase toh. Ki ki de plastic cholai thakise, ki ki ami khan ke pollute kuri thakise, etu la alternative tu ami khan ke ekta ahine exhibit kuribole la aji etu din ekta thakise. To koa nishina ami de dikhi ase, ami khan bi dukandar khan kile matise koile to, kali porsu bi ami khan bishi strict hobo plastic la to, ekdom cholabo nadibo. Aro ami khan locally made he ami khan bi para tak tu ami khan la Tuli town te tu advertise kuribo. Nohoile hoile ami khan aji etu exhibition thakine ki labh ase na? Khali dikhai dibo, prize lobo, certificate loi kena ja, etu eku kam bi nai. Hoile bi opportunity ekta pabo lage ami khan la youth khan bi. Yate ami khan la citizen khan bi earning kuribole ekta na, etu opportunity pabo lage na nohoi? Etu karne ami khan sabi yate, Tuli te koise koile toh ami khan business community he bishi ola ase. Sob manu tamul farm kuribole naparibo. Sob manu chai bagan kuribo napare. Sob manu rubber farm bi kuribo naparibo. Sob manu ekta etu kurise koile toh kote bikabo na? Over competition hoine bika bi nabikabo pare ami khan la saman. Etu nishina, etu mane healthy ekta thakibo lage, balance thakibo lage business tu koa nishina. Ami khan chokra khan bi ase, takhan iman creative kuri na sabi, bura hobi, buri hobi, chokra khan hobi, student khan hobi. Ami khan ani ne dekhaise, etu yate kiman jon dukan la representative khan ase, apni khan ke koa ase, ami khan kali porsu bi plastic la toh bishi strict hobo. Etu mane aji yate product khan dikhai dia toh apni khan bi aji tu negotiation bi kuribole paribo apni khan. Etu kiman de dibo paribo na? Etu cholai dise koile tu kiman de paribo? Etu nishina ase. Ami khan Kohima te bi, ami khan checking ja time te bi saise. Enika thunga khan bi ami khan ki misa kobo? 5 rupees, 10 rupees, 15 rupees na? Ami khan dukan te rakhi diye. Tai khan etu kini kene he saman dhuribole toh, tai khan bi olta pay kuri kene, etu bag tu loi kene, saman tu loi kene jai de. Etu tu customer khan he pay kuri kene bi jai. Etu customer la upor te ase. Tai etu pay kuribo mon nai koise koile toh tai khan nijor basket dhuribi na, nijor kapra la bag dhuri kene, alu hoile bi, ki hoile bi kinibole ja time te etu cholabo lage, etu habit tu ami khan inculcate kuribo lage koi kena ase. Aji tu yate local entrepreneurs kiman ase, etu khan sob ke encourage kuri ase. Aro ami khan la ward union khan, aro yate sanitation committee, yate gaonbura khan bi ase, yate ami khan citizen khan bi ase. Apni khan ke ekta ami request kuribole mon thaka toh, ami khan yate kiman jon aji aise, encourage kuribi morom pra. Aro dukan khan te hoile bi ami khan bi mana kuribo lage, alag jaga pra anibole. Moi khan la jaga te product thaka tok tu moi khan bahar pra na anibole etu encourage kuribole lage ami khan la dukandar khan ke bi. Ami khan eki logo grow kuribo na, dukan bi grow kuri ase, ami khan public khan bi grow kuribo lage, equal opportunity pabo lage, eki logo uthi je koile he ami khan la town bi kali porsu bi manu ke compete kuribole paribo aro bhal thakibo koi kena etu ekta janai di ase. To ami la speech tu ami yate khotom kuribo. Etu thanks di kene apni khan sob participation ke aro all the participant, all the best. Apni khan ke ami khan round aha time te apni khan bi etu judge khan hudia time te bhal pra apni khan bi explain kuri dibi. Kina banaise, kiba banaise, kote pra saman anise, etu khan bi hudibo. Kile hoile ami khan tu originality tu lagi ase aji tu na. Saman bi yate bhal ahe hobo lage to. Locally available nohoise hoile to bahar pra ani thakile bi etu cost tu he escalate kuri diye na. Apni khan sob jani kena ase. To koa nisina all the best, all the participant. Ami khan etu speech khatam hoa piche te participation khan sob nijer la jaga te jai jabo na. Etu piche te he ami khan etu program alak khan bi follow up kuri kena jabo. To along with the judges, ami khan judges khan bi ahi jaise. Participation bi sob ase. Etu khan ready kuribo. And ami khan etia etu competition cum exhibition tu open kuribo. To ami etu la naam te, Isor la naam te, aro ami ADC aro administrator Tuli Town Council etu exhibition cum competition event tu open kuri di ase. Thank you.